Inganta tadi nande biring, goyang suri peremuten asa perluna. Nangkih aku de, adi nande dalami saja. Bage mari nandayo nande biringku. Mataku pajak, gia dahi taturang, amina lagi gia siap saja. Lit pagi masana si kelilingi doni enda. Tiga binanga. Ue Mama Karo, ue Tengah, ue nindu si tingalo saturang. Si suan pagi kentang garagi. Adi sanga si tukur bagi motorta. Ula marai si la terjagagi. Nala si baba maka ula latih. Pas la bas kita maka si pake turang. Ula si kurangi, ula si lebihi. Aku tiga, aku bujur mandiri. Ola dari jumpai rumah. Sitik-sitik si pepulung agi. Pagi tenang banci sidang. Ujung. pergendangen. Kerina kam, apai pe la kam erndobah. Bage pe senina sembuyak kami, anak beru Tarigan, bage pe anak beru kami, anak beru Menteri Tarigan mergana, jenda kupetandaken lebe man bangku. Gelar kami Ramon Bangun, bere-bere Karo, Karo-Karo Manik, seri ras Sebayak Kuta Bangun, Kilap Semagan. Aku engkai maka kukataken anak beru jenda, sebab aku kampah Tarigan Gersang pergendangen. Jadi ni bulang bere-bere Tarigan Gersang pergendangen. Bapa pe bere-bere Tarigan Gersang pergendangen. Lima ka bapa sembuyak, dua erjabu denga ka ku Tarigan Gersang pergendangen. Enca seninaku pe lit ka telu nari erjabu ka ku Tarigan Gersang pergendangen. E maka empat kesusuren la kami miser-miser bas Tarigan Gersang pergendangen enda nari. Jadi ersura-sura kami. Jadi mungkin lit penungkunenndu. Uga nge maka anak beru kami enda la pernah teridah pergendangen enda nindu. Jadi kami la pernah teridah jenda da kam ban kami tading i Jakarta. E maka adi idah atendu pagi usur kita pergendangen enda, pedeherndu kami, ban kami tading i Kabanjahe. Jadi sura-sura kami ikut bas pilkada bulan Desember enda, e maka mindo kami alu meteruk ukur man kam kerina, kalimbubu kami, sembuyak kami, bage pe ras anak beru kami, si persada kerina arihta. Adi ersada kita kerina, maka kai pe banci siban guna pesikap kemulihenta enda. Jadi ikataken kami bujur man bandu panitia, enggo berekenndu kesempatan man kami lako petandaken bana, janah ikataken kami selamat sukses kerja tahun pergendangen. Jadi kalimbubu kami, mama em semua gelanga, tambahindu ma. Bebere enda me kempu nini Geriten enda. Kempu nini Geriten, Tigan Geriten enda, ula kari atendu mama. Jadi da kam kita enggo waluh keturunen jadi kalimbubu Pulu Batu Karang, Pulu Batu Karang bebere enda. Bas kesempatan enda, atena ncalonken diri jadi bupati. Jadi kita anak kuta pergendangen enda da kam ula kam lupa sada pe. Dalan si kelilingi kuta enda, sedekah enda ifasilitasi oleh turang bebere enda. E me da kam melalui, mungkin da kam melalui kepala desa, melalui persinget-persinget keluarga nandangi si memfasilitasi. Ateta berikut enda dia banci seh kari da kam ku Deleng Bencir, banci dalan si aspal. Adina banci bebereta enda, bebere kami enda jadi bupati. Engkai maka enda peseh kami empat kali bupati pembangunan Tanah Karo la berkembang. Sebab APBD Tanah Karo 600 miliar ngenca. 600 miliar, e pe da kam, la, 900 miliar, 600 miliar habis jadi gaji. Sebulan si lewat, ban kami toto i kantor gubernur. Gelahna ijadiken bencana Sinabung jadi bencana nasional si iprakarsai Ikatan Alumni ITB kalak Karo. Termasuk bebere enda alumni ITB kalak Karo si cerdas. 3 minggu si lewat, kami menghadap Menteri Riset Teknologi ras Pendidikan Tinggi, ning kami kalak Karo akan menjadi pelacur, akan menjadi pembunuh, akan menjadi mati kelaparan. Jadi nina sanga si ndai da kam, atas nama bencana Sinabung, berekenna beasiswa 3.000 kalak untuk kalak Karo. 3.000 kalak beasiswa untuk kalak Karo si tading i seluruh perguruan tinggi Indonesia. Ya, sukses lebe man bandu calon mahasiswa ras mahasiswa Karo. 3000 kalak. Adi la pindondu enda, la kam ngalo, ula timaindu rumah. Pagi menteri e reh ku Kabanjahe. E maka bebere enda dagam harus seh ku jah. Menteri enda pagi nehken beasiswa e man kerina kalak Karo atas nama bencana Sinabung. Kalak Sinabung enda dagam labo lit 300 kalak mahasiswa. Beasiswa e lit 3000 kalak. Kenan anak pergendangen enda. Tehndu e kepala desa. Bandu saja dagam korban. Coklat kami la erbuah, jong kami la rani nindu. Apai si calon mahasiswa ras si mahasiswa i kuta pergendangen enda nari. Pagi menteri e hadir telu i Kabanjahe, e me si idampingi bebere enda. Kai ertina kukataken enda man banta kerina? Gelahna ke depan kita harus memilih bupati yang cerdas. Sebab dagam 7 triliun akan diturunkan anggaran ke Tanah Karo. APBD Tanah Karo la lit 1 triliun. Enda 7 triliun. Ula kari mulih sen enda. Bupati-bupati si lewat mulih banna sen e. La tehna rido, la tehna mindo sen e. Enda me dagam makana kukataken enda man banta kerina anak pergendangen enda, ras sangkep geluhta kerina, siatan bana kita. Sipilih orang yang cerdas, jangan lagi mau dibayar dengan uang. Sebab 7 triliun enda dagam, 35 juta ita sada takal ngalo e. 35 juta selama 5 tahun. Alokenndu kari 100 ribu, kurang nilaina. Adena sekali nari kukataken man kita kerina, adi ningku kari Ramona Bangun hebat, nindu anak pergendangen lebih hebat. Sites lebe. Ramona Bangun hebat. Kuat, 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 lengah, lengah. Tes sekali nari. Ramona Bangun hebat. Anak pergendangen lebih hebat nindu ya. Ramona Bangun hebat. E me arapenta anak pergendangen lebih hebat asa Ramona erkiteken ita kari si ngangkatkenca. Bujur mejuah-juah man banta kerina. Simpang Tiga Binanga, nande bayan, lolat me aku sisada. Bangsa Tiga sekeriahna, nande bayan. I bas pusuh-pusuh ngilinona, mulih petiga-tiga, nande bayan, mulih me aku ku kuta. Baba pusuh si gedem e nande bayan. Perban laju paras kina. Ya, enda koncoku kerina. Itu lagi. Labo-labo perbahan janjinta. Makana aku lalap tertima. Labo-labo perbahan sumpahta. Maka itindu la Tarigan maka nterem jenda me. Ai presentabil me si rumah lah. Tahun enda lanai kami nak perang, Pal. Enda ko cukup ini dah.